Nga dzina ndi kha ḓi pfi Andrew M, muimbi wa muzika wa gospel, muhasho wavho u bva kha National Entertainment Hub, Reliable Source, National Entertainment Hub. Khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe vho no khou swika hune vha ri followa musi wo lavhelesa dzi zwileludzi zwa vhudavhidzani. Na musi ndi tshi khou amba na vhone ndi hanefha Limpopo, ri tovha tshiṱavha tsha Sambandou, Venḓa ḽa Tshikamuro ḽi sale dziṅwana na nḓala, hune ndi khou ḓiphiṋa ndi hanefha na vhaswa vhashu. Ri kha ḓi isa phanḓa na mishumo ya vhaswa, vha ḓo zwi humbula zwa uri zwene zwino maḓuvha anea maṱukuṱuku nga 16 June ro vha ri hafhaḽani kha ḽa Soweto. Zwa zwino ṋamusi ndi khou amba na vhone ndi kha ḽa tshiṱavha tsha Sambandou hafha upon the Rock Center, hune ndo ima na vhaswa hafha. Hu itani? Ndi hone. Ee, hafha ndi khou amba na nnyi? Liabaro ro kunda. Liabaro ro kunda u bva gai? Tshiṱavha. Kha ri ḓo amba ni tshi khou vhudza vhaswa, ro no vha na mushumo khoyu wo takutshedza, ndi zwifhio zwine na nga amba uri kha luṱa lwa u tou thoma no guda zwone u swika zwino? Ndi zwinzhi zwe zwa nga maanḓa zwe nda guda zwone sa izwi vho ndi muswa, ndo guda uri sa izwi vho ndi muthu muswa ndi fanela u thetshelesa kha musi zwithu zwine nda eletshedziwa nga vhaṅwe sa izwi zwone zwithu zwine zwa nga nthusa uri ndi kone u bvela vhutshiloni yanga. Khamusi ni zwezwo no thetshelesa, ndi afhio maipfi a ri a tshi amba na tou pfha uri a tshi ambiwa na pfha uri haya to nkwama, ndi yone ndi khou tou dzhia hone ndi ṱuwe na u ṋamusi? Maipfi ane nda maguda ndi aḽa e a ambiwa hu tshipfi Mudzimu o sika muthu a tshi ḓifanyisa, sa izwi vho ni muswa ni funa understander kana na sa dzhiele zwiṅwe zwithu zwine vhaṅwe vhathu vha zwi amba nga ini khamusi hune vha nga ni vhudza uri no vhifha kana mini, ni fanela u ḓi ṱanganedza zwo ralo uri ya Mudzimu o sika muthu a tshi ḓifanyisa. Ndi arali ho vha tshi nga pfhi ni khou fhiwa tshikhala tsha uri tshimbila ni tshi ramba ḽitswuke ni tshi khou ramba vhaswa, ni khou pfha ungari tshithu tshithihi fhedzi tshe tsha vha tshi tshi nga ita uri vha ni thetshelese vha ni pfhe hafho hune na khou vha ṱoḓa hone ndi tshifhio? Tshithu tshine nda nga tshi shumisa khamusi ndi tshi khou ramba vhaswa nda tshi nga vha eletshedza uri a ri ṱuwe ri yo thetshelesa ipfhi sa izwi vho hu mafhungo ane a khou ri thusa kana ri yo wana zwikili zwine ra nga zwi shumisa vhukati ha matshilo a vhoriṋe. Mulaedza wa u fhedzisela kha vhaswa une na khou ri ndi khou livhisa kha vhaswa ndi ufhio? Ndi zwa uri vhaswa zwezwi zwiṱukuṱuku zwine ra funziwa zwone a ri yo tshila ngazwo magoto ya matshilo ashu ra savhe zwone zwine ra zwi ngori ndi zwone zwithu zwino ri thusa uri ri ye kona u fokhasa kana u ita zwine ra tama u atshiva zwone vhukati ha matshilo a vhoriṋe. Khou livhuwa nga maanḓa. Khezwo ndo vha ndi khou amba na muṅwe wa vhaswa vhane vha vha hanefha hafha tshiṱavha tsha Sambandou. Vhathu vhashu ro no ḓivha kha luṱa lwa thoma, ndi khou amba zwa zwino hu khou ḽiwa, ndi zwifhinga zwo u ḽa. Vhaswa vha khou shavha shavha nga maanḓa, sendelani ngeno ni ni litshe u shavha shavha, hu na vhaswa vhane vha khou shavha. Vhathu vhaswa vha kha ḓi vha hone vhavhuḓi nga maanḓa hanefha Venḓa ḽa Tshikamurole ḽi sala dziṅwe na nḓala. Afha ndi khou amba na nnyi? Na Zwivhuya Mundalamo. Zwivhuya Mundalamo ubva gai? Tshiṱavha Samandou. Tshiṱavha tsha Sambandou, kha sendele nyana, kha sendele nyana, ehe uri vha muvhone zwavhuḓi. Ndi zwifhio zwine a nga ri o guda ṋamusi musi o pfha zwoṱhe zwo funziwaho ro lavhelesa mushumo wa vhaswa ṋamusi? Ndo guda uri muswa kha vhe muthu ane a dzhiela zwithu zwa zwa Mudzimu nṱha, kha vhe muthu ane a thetshelesa, a vhe muthu ane a vhala Bivhili, a songo vha muthu one o ita zwithu zwo bvaho nnḓa ha nḓila. Muswa kha vhe muswa kerekeni not nnḓa ha shango ngori vhunzhi ha vhaswa vha tshi ya kerekeni vha khou ita zwa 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 shango nnḓa. So muswa kha vhe muthu ane a dzhena kereke, ane a funa ipfhi ḽa Mudzimu, a tevhedzele Mudzimu ngori kha zwoṱhe u ḓivha Mudzimu. Okay, kha ri ḓo kha ri ḓo lavhelesa fhungo ḽa uri kha 90% ndi mufhe 90% ya zwithu zwe a vha khou zwi ita zwoṱhe o ṱanganyisa zwi si zwavhuḓi na zwi zwavhuḓi, u khou pfha ungari zwino u khou lusa uri i swike 100% ya zwivhuya o ita mini? Ndi khou vha muthu ane a thetshelesa ngori nda sa thetshelesi mara ndi khou vha muthu ane a thetshelesa, muthu ane a funa Mudzimu, muthu ane a tevhedzela ndaela dzoṱhe dza Mudzimu, muthu ane na musi o dzula ha borei u vha u khou vhala ipfhi ḽa Mudzimu ngori nga kha ipfhi ḽa Mudzimu hu na zwithu zwinzhi zwine ra zwi guda. Ndi zwifhio kana u khou pfha uri u ḓo lwa hani na vhathu vhane vha a kona u tshutshudza, ngauri hu na vhathu vhane vha tshutshudza vha ri a zwi shumi hezwo, ene u khou tou vha kunda hani ngauri vho ḓala vha vhathu? Ndi ḓo vha kunda ngo rabela ngori kha zwoṱhe thabelo ndi yone ine ya kunda tshithu tshiṅwe na tshiṅwe, na ipfhi ḽa Mudzimu ndi ḽone ḽine ḽa kona zwoṱhe hafha shangoni. Zwi amba zwori ndi afhio maga ane a khou ḓi dzhiela hone u bva zwino uri haya ndi khou a shumisa ndi tshi ṋanga khonani? Ndi maga uri ndi kha musi ndi tshi yo ṋanga khonani ndi tea u sedza muthu ane a funa Mudzimu, muthu ane a tevhedzela zwithu zwoṱhe zwa Mudzimu, muthu ane a dzhena kereke. Ndi sa khou so ṋanga khonani dza nnḓa dzine dzavha dzi khou ita zwa shango, ndi tea u ṋanga khonani dzine nda ḓivha zwa uri musi ri roṱhe ḓa ri khou amba nga ipfhi ḽa Mudzimu, ḓa ri khou amba nga Mudzimu uri mushumo wa Mudzimu u ye phanḓa. Muvhuso wa Mudzimu u khou mu thusa mini sa muswa? Ene u khou vhona muvhuso wa Mudzimu ngoho ngoho u tshi tou mu thusa mini kha vhutshilo hawe? U khou nthusa ngori zwa zwino ndo sedzesa shango ḽo vhifha, so musi ni kerekeni ni a vha no tsireledza kha zwithu zwinzhi zwa shango, so ni nga ṱuṱuwedza muswa uri muswa kha vhe muthu ane a dzhiela zwithu zwa Mudzimu nṱha, a sa tu vhonesa na zwithu zwa shango ngori hafho nnḓa ho vhifha nga maanḓa. Tsha u fhedzisela, hu na vhaswa vhanzhi vhane vha nnḓa ngei, ndi tshi khou amba zwa zwino, vhaṅwe vha kha zwidzidzivhadzi, vhaṅwe vha khou nwa mahalwa, vhaṅwe vha kha zwiḽa na zwiḽa, vhaṅwe vha tou ḓi dzulela, a huna zwine vha khou ita ṋamusi. Ene a nga ri mini kha vhaswa vhane a vha ngo ḓa ṋamusi? Ndi nga ri kha vhaswa kha ri yo shandukisa kutshilele kwa vhoriṋe ri vhe vhathu vhane vha funa Mudzimu, vhathu vhane vha tevhedzela zwithu zwa Mudzimu uri mushumo wa Mudzimu u ye phanḓa. Ri ḓibvise kha zwithu zwa nnḓa ngori nnḓa a huna tshivhuya, heḽi shango ḽo to ḓela u to ri fhedza mara arali ra thetshelesa zwithu zwa Mudzimu ri ḓo vhona zwi tshi ita zwa matshilo a vhoriṋe. Khou livhuwa nga maanḓa khezwo ndi muṅwe muswa we nda vha ndi tshi khou ralo amba nae ndi vhaswa vhanzhi vhane vha khou vhonala vha hafhano ndi nnyi muṅwe muswa ane a nga ḓa vho nda to amba nae hafho ene kha ḓe ngeno kha sendele ngeno kha sendele ngeno ha na zwiḽiwa vha sumbedza uri ola a si thaidzo thi ola vhathu vhashu ndi tshifhinga tsha u ḽa hu khou ḽiwa kha sendele ngafha ndi tshifhinga tsha u ḽa hu khou ḽiwa hafho hune nda khou amba ndi hone tshiṱavha tsha Sambandou ri khou ḓiphina kha mushumo wa vhaswa afha ndi khou amba na nnyi? U wa kwama na Ndwambi Tshinakaho. Kha ḓo sendela nga hafha. Ndwambi Tshinakaho u bva gai? Ndi bva Khubvi. Khubvi ḽa Vhorandima. Okay. Kha ri ḓo lavhelesa ṋamusi ndi tshini tsho mu ṱuṱuwedza uri a ḓi wana tshipiḓa tsha uno mushumo wa vhaswa ḓuvhani ḽa ṋamusi? Well, ndi ḓi wane fhano ngori mostly hu tshi ṱangana vhaswa hu vha hu khou ambiwa zwa uri vha ri khou kaidziwa most of the time ri tshi vha ri ho ṱangana vhaswa nga ri vha ri khou kaidziwa na u laiwa uri ri songo itani ri ite mini ri nange dzikhonani dzavhuḓi so reason ye nda ḓa nga ndi yeyo. U khou vhona zwi zwa ndeme na o swika hune a bindula na u ḓiwana hafha? Ndi zwa ndi zwa ndeme ndi vhona uri ndi zwa ndeme zwo uri ndo ḓi ngeno uri ndo guda zwithu zwinzhi uri ndi nange dzikhonani dzine dzi na vhumatshelo vhune a vha nga si vhu affect vhumatshelo hanga in a negative way. Ene u kha grade mini? 9. U kha grade 9. Ndi zwifhio zwine ene o ḓivhudza zwenezwi a kha lwendo lwawe lwa tshikolo? O ḓivhudza mini? Ndo ḓivhudza uri ndi focusese kha tshikolo nga maanḓesa uri ndi kone u achieve zwine ndi khou ṱoḓa ngori zwine zwi khou ṱoḓa a zwi nyagi ndi sa khou dzhena tshikolo. Thi ri muthu u ya vha successful even though a songo dzhena tshikolo mara zwine nṋe I want zwi nyaga ndo dzhena tshikolo ndo focasa ndi si na dzi interruptions. Yeah. Hu na vhaswa vhane vho ṱahela ṋamusi nga maanḓa a vha ngo swika vho ṱahela mini? Vho ṱahela u gudiswa vhuḓifhinduleli, vhuḓipfi na vhuḓifari na zwiṅwe zwinzhi nga maanḓa. Ene zwino kha ri sedze zwine a khou thoma u tshimbilisa zwone zwino ṋamusi o funziwa nga to ralo lwendo lwawe lu khou thoma gai musi wo lavhelesa kunangele kwa dziṱhama? U khou thoma kha u analyzer vhangana vhanga na zwiito zwavho zwavhuḓi u thoma ṋamusi uri avha ndi vhone vhangana vhane nṋe ndi khou nyaga u hula navho naa, ane vha ḓo u nshapena vhumatshelo hanga naa because bivhili i ri irons sharpens irons, dzikhonani dzashu dzi shape vhutshilo hashu. Oh, tsimbi ṱuṱulwa nga tsimbi. Oh, okay. Zwino a ri ḓo lavhelesa mulaedza we wa vha u tshi khou ralo u funziwa ndi ndi dzifhio dzi ndivhuwo dzine a nga dzi isa kha vhomme vha vha tshi khou ralo u funza ṋamusi ngori ndo pfha mulaedza wa maanḓa manzhi nga maanḓa kha vhe vhaswa. Ndi nga ri vhaswa vhunzhi havho vha vha kona u influencea nga peer pressure vha nga nngwa vha nga tshigwanana tshi khou fhiwa rambo lwo thoma they are easily persuaded by peer pressure so nṋe I would advise them uri vha kone u ḓifara vha vhe na vhuḓifari vha songo give into temptation that easily. Vha songo wela milingoni. Khou livhuwa nga maanḓa. Khezwo ndi muṅwe muswa we nda vha ndi khou amba nga hafha vha to zwi vhona u ḓi hwalana nga gebisi hu khou ḽiwa dzi ṋama hu khou ḽiwa zwiḽa na zwiḽa. Ri kha ḓi vha hanefha tshiṱavha tsha Sambandou ya ḓo sendela nyana phanḓa nyana phanḓa nyana hafha vhathu vha to ni vhona ehe vhathu vha to ni vhona zwavhuḓi. Afha ndi khou amba na nnyi? U khou amba na Netshakolwa Konaho. U bva gai? U bva ha Makuya Mutshikilini. Oh, ha Makuya Mutshikilini. Oh, okay. Kha ri ḓo lavhelesa fhungo ḽa uri ini hafha tsho ni ṱuṱuwedzaho ṋamusi uri ni swike hune na dzhenela mushumo wa vhaswa hoyunoni ndi tshini? Tsho nṱuṱuwedza uri ndi dzhenele hoyu mushumo ndi ngori kha hoyu mushumo, hoyu mushumo wo dedikhethwa kha u amba na vhaswa kho ri ṱuṱuwedza uri ri tea u tshilisa hani kanzhi kanzhi ro sedzesa kha fhungo ḽa mudzimu uri fhungo ḽa mudzimu ḽi khou amba uri mini kha kutshilele kwa vhaswa. Zwino hoyu mushumo hoyu mushumo ndi wone wo nṱuṱuwedza uri nṋe ndi ḓe ndi ḓi wane ndi fhano ngori ndi kho ḓo ṱuṱuwedziwa na kha zwine a thi thu zwi ḓivha sa muswa ngori musi ri khou tshila ri a ṱoḓa advice ya vhathu vhahulwane na vhafunzi sa vharangaphanḓa. And then a ri lavhelese fhungo ḽa uri ngei tshikoloni ni khou dzhena ha Makuya high school. Ndo dzhena ha Makuya Ni khou dzhena gai zwino? Ndi khou dzhena yunivesithi ndi yunivesithi zwa zwino. Oh, zwi amba uri zwi khou ḓo ni tshimbilela. Yes. Zwi khou tshimbila. Ya zwi khou tshimbila. Zwi amba zwori vhuḓifari haṋu ni tshe ngei sekondari ho vha hani? Nda ndi muthu ane nda tshi funa u ṱuṱuwedza vhana. Ee nda tshi a ni tori zwavhuḓi vhuḓi nda ndi ndo ṋangiwa sa muphuresidennde wa tshikolo so nda tshi ṱuṱuwedza vhana ndi tshi vhidziwa na. ndi tshi vha ndi na dzi circuit manager hune nda vha ndi hone ndi khou awardiwa so nṋe u ya nga nṋe nṋe muṋe ndi to funa ndi a funa u ṱuṱuwedza vhana vhaṅwe vhana uri vha pfhutele kha zwa tshikolo ngori ndi a zwi ḓivha uri na kha background ya hashu nṋe muṋe ya nṱuṱuwedza uri ndi vhe zwine nda vha zwone ṋamusi. Ndi ṅwana ane ndo aluwa ndi tshi ṱhonifha vhabebi na zwino ndi kha ḓi vha ṱhonifha ende ndi kha ḓi ḓo vha ṱhonifha. Okay. Ndi zwifhio zwe na guda zwine na ri hezwi ndo zwi dzhia eh hafhaḽani na musi u tshi khou ralo u funziwa u bva haningei musi u kha ḓi tou thoma amba vha tshumelo ya tshipholisa ndi zwifhio zwe na guda? Zwe nda guda ndi zwa uri sa muswa ri fanela u ḓi fara sa vhaswa ra vha obedient kha ipfhi ḽa mudzimu zwoṱhe zwine mudzimu vha amba riṋe sa vhaswa ri a tea u zwi tevhedzela ngori ndi zwone zwine zwa ita uri ri ḽide vhutshilo vhulapfhu. Tshiṅwe futhi ndi tsha uri kha vhabebi vhashu ri tea u vha ṱhonifha ngori ho ambiwa na murero upfhi like our father is our God hapfi u ṱhonifha vhabebi vhashu zwi a ita uri ri vhe na vhutshilo havhuḓi. Zwino hezwi zwo nṱuṱuwedza uri nṋe ṋamusi ndi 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 khou ṱuwa ndi ndi muthu o shandukaho. Ha mungana wanga ḓa no amba na vhaswa vhoṱhe vha ha Makuya zwino vha ha Makuya ro sedza Mutshikilini, Tshambuka, Gondeni Domboni, Guyuni, Musunda, Mbuyuni, Tshikonde ḓo amba na vhaswa vhoṱhe vha ha Makuya. Ndi tshi khou amba na vhaswa vhoṱhe nṋe ndi nga ri vhutshilo riṋe vhaṋe ri ṱo ḓi ṱoḓea na dzi decision ri ḓo dzi dzhiela vhafunzi vha nga ḓa kha riṋe vha ri fha dzi influence dzi positive influences na dzi advice mara a vha koni uri vha ri dzhiele vha decide for for riṋe riṋe vhaṋe ri tea u to decide uri ri khou ṱoḓa vhutshilo vhufhio na zwa uri vhutshilo ha vhuḓi vhu wanala kerekeni and na musi ri khou tshila a ri futela kha zwa tshikolo ngori zwa tshikolo ndi zwone zwine zwi ḓo ita uri ri ḽe zwavhuḓi vhutshiloni naho ri tshi zwi ḓivha uri a si roṱhe vhane ra ḓo ḽa nga tshikolo mara fhedziha a ri ṋange vhutshilo vhune vhu a khoḓisea hafha kha ḽifhasi ḽa zwino ngori ri zwa uri shango ḽo no tshinyala fhedziha ndi zwi kha riṋe vhaswa uri ri khou ṱoḓa u tshila vhutshilo vhu ho itisaho hani zwino a ri ṋange vhutshilo vhune vhu ya khoḓisa a ri u tshila vhutshilo havhuḓi ri kerekeni sa vhaswa ri ṋange u shanduka. Ri khou livhuwa khou livhuwa nga maanḓa ndi muṅwe wa vhaswa ane u khou ralo u amba ndi mafhungo a vhuḓi musi u tshi wana uri hu na vhaswa vhane vha khou swika hune vha to futela kha zwa tshikolo nahone vha swika hune vha vha na tshifhinga tsha ṱuṱuwedza vhaṅwe vhaswa ngavho ndi nnyi muṅwe muswa ane nda nga amba naye hu khou sendela vhone kha vha sendele ri ambe ambo ḓi ḓa ambe ndi khou livhuwa nga maanḓa afha ndi khou amba na Nṋe Tshavhakolo Vhuthu. Nṋe Tshavhakolo Vhuthu. Ndi khou humbela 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 phosho thi i khou dzhena hafha nga ngomu hafha nṋe Tshavhakolo Vhuthu u bva gai? U bva ha Makuya Mutshikilini. Oh, khevha vhaṅwe ndi vha ha Makuya Mutshikilini. Mara i fhedzi tonga ndo no i vhona iyi. Mara ndi ḓo amba, ri ḓo amba, ri ḓo ḓi amba, ri ḓo ḓi amba. Okay, ḽa ni farani ḓuvha ṋamusi sa muswa, ni khou ḓi pfani nga mushumo wa ṋamusi? Hai nṋe ndi khou pfha ndo hulisea vhukuma ndi khou guda zwinzhisa nga maanḓa hu na zwithu zwinzhi zwine nda khou zwi vhona zwori a thi zwi ḓivha ende hu na zwinzhi zwine nda kha ḓi tea u zwi ḓivha zwi tshi sia ro sedza sia ḽa vhutshilo. Vhutshilo a vhu na fomuḽa ri gudiswa nga vhane vho no vhutshila ri gudisiwa nga zwi na tshivenḓa tsho ḓo thoma ri maṱanzwi maswa a tikwa nga malala so ndi zwithu zwinzhi zwine ndo zwi vhona zwori hai ndi kha ḓi tea u zwi guda ndi kha ḓi tea u zwi pfumbudziwa ndi kha ḓi tea u sumbedziwa nḓila nga vhane vhone vho no pfuka hanefho hune nda kho tea u kanda hone. Musi wo lavhelesa vhaswa u tshi nga sedza fhethu hunzhi hu no tonga sa hanefho tsumbo sa hanefho hune ra khou amba hone hanefha ha Makuya u a ḓi wana hu na vhaswa vhane u to zwi ḓivha zwori ha hoyu na vhutshilo hawe a tshi to tshila wo to musedza hana ndavha ri khou amba vhaswa vha matanda ni a vha ḓivha vha khou ḓa muhumbuloni vhaswa vha matanda ni to zwi vhona zwori hafha hu khou shuma matanda ni tshi mona nga hafha ni tshi tshimbila nga hafha ni vha wana vho ḓi dzulela murahu ha zwifhaṱo henefha miganani hu khou rwiwa matanda ni khou ri mini nga havha vhaswa mara vho ḓi laṱaho vho ḓi lakatedza ngo ralo. Tshine nda nga amba tshone tsha uri matanda a huna ane a ḓo vhaisa hone muswa khavhe muswa ane u khou tshila vhutshilo vhu re na purpose live a life with a purpose ngori wa vhuya wa wana muthu u khou fhedza 4 hours to 6 hours o dzula fhethu huthihi muganani a khou humbela dzi 2 rannda na dzi rannda kha vhaṅwe vhathu u ya zwi vhona zwori a huna vhuiwa ende hu si na vhuiwa ho muthu u to zwa uri hana motive hana perspective ya uri u khou tea u swikelela zwifhio kha vhutshilo. Vhutshilo vhune muthu u vha na purpose ya uri ndi khou tea u swikelela hetshiḽa tshithu nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha u ya muvhona nga maitele na bivhili ya zwi amba zwori be fruitful ende muthu a re fruitful a zwi uri hai u vha o ḓadzwa nga muya mukhethwa na mitshelo ya muya u vha nawo muthu ane hana mitshelo ya muya u vha o soko ḓi laṱekana. U ya zwi vhona uri hai matanda u tshi sedzea vhathu vhane vha sokou dzula 4 hours to 6 hours fhethu huthihi, u ya zwi vhona uri hai a na mbuyelo. Zwino kha ri ḓo lavhelesa ndi zwifhio zwine na nga ri hezwi ndi khou ṱuwa nazwo ṋamusi ndo zwi dzhia ndo zwi fara zwi tshi khou ambiwa khamusi nga vhaambi vhoṱhe vhe vha vha henefha, ndi zwifhio zwa ndeme zwine na khou ri hezwi ndi khou tea u ṱuwa nazwo nahone ndo vha ndi khou tama vhaswa vha tshi zwi ḓivha? Muthu kha ḓivhe zwine a poster kha social media ngori u soko poster kana zwithu zwine a zwi na mushumo zwi a u thivhela zwi a vhea barricade kana luvhondo zwi tshi ḓa kha sia ḽa mushumo. U ya wana u tshi khou ṱoḓulusa uri wa tshi poster kana wo vha muthu wa hani kaleni kana kha social media wa wana zwori zwine wa poster u ya wana u khou qualify mushumo mara ro sedza zwine wa poster kana zwine wa tshilisa zwone kha sia ḽa social media wa wana u si tsha u wana mushumo. Muthu nga ḓivhe zwine a ita zwone zwine zwa ḓo mu khwinifhadzela kana zwa ḓo mu kunakisela vhumatshelo zwine zwa ḓo ita uri a vhe na vhumatshelo havhuḓi. A si zwoṱhe zwine muthu a tea u sokou ita a tshi khou itela u takadza khonani, peer pressure ya dina, peer pressure i ya tsitsela muthu fhasi, peer pressure ya kwashekana zwino muthu Okay a ri ḓo lavhelesa mulaedza wo fhedzisela kha vhaswa ndi ufhio? Vhaswa ḓiṱhogomeleni, ḓivhani ndi hune na khou tea uya hone, ivhani na purpose kha vhutshilo ndo livhuwa. Ndo livhuwa nga maanḓa khezwo ndi muṅwe wa vhaswa vhane a khou ṱuṱuwedza vhaswa ane a khou ri vhaswa kha ri swike hune ra vha na na vhuḓifari kha ri swike hune ra ra ṱhogomela hezwinoni vha kha ḓivha vhaṅwe vhaswa vha kha ḓivha hone vhaṅwe vhaswa vhane thi thu amba navho kha ḓe ngeno kha ḓe ri ambe vhewe ni khou ofha na vhewe ni khou ofha he vhaswa vha khou shavha nga maanḓa u amba mani vhaswa vha khou ofha nga maanḓa he a ni ṱoḓi u ḓi vhona vho no amba vho ḓani ḓani ni ambe he vhaṱhannga he vhana avha vhaṱhannga vha khou ofha he Ee, hu khou fhiwa mini hafha fhethu hu khou shavhisa mini vhathu vhashu nṋe ndi khou amba ndi henefha tshiṱavha tsha Sambanḓou hu na vhaṅwe vhane vha nga ḓa ri to amba navho vhanna vhashu ḓani ni mele tshiṱori ni nga si fhiriwe nga vhafumakadzi vha ḓa vha ni ambela ṱhoho ndi vheiwe dzi ṱhoho dzi khou baleliwa dzi ṱhoho dzi khou baleliwa ḓani ni nga hafha ee dzi ṱhoho dzi khou tea u thoma u swika ndi khou thoma nga nnyi hafha a vha sendele nga hafha vha ri ndi vhone vho nnyi Vho Ṋephaho Mukondi. Ndi Ṋephaho Mukondi hoyu ni khou kunda ḓa no thoma ni mbudza uri ndi tshini tsho ni ṱuṱuwedzaho nga maanḓa uri ni ḓi wane ni tshipiḓa tsha uno mushumo ḓuvha ḽa ṋamusi ni pfhe uri ndi a dzhenelela nga maanḓa. Nṋe ndi tou vha muthu wa u ḓifunela zwithu zwa mudzimu ndo tou pfhesesa uri ndi nga si zwi mise ende zwi khou itea kha shango ḽine nda bva khaḽo ha ndi to zwi pfhesesa uri ndi khou tou ṱoḓa. Ho inwi dzula fhano tshiṱavha? Dzula fhano tshiṱavha nṋe. Ho ndi zwifhio zwine na khou pfha uri zwino hezwi ndo zwi dzhia nahone ndi khou tshila ngazwo? Ee, ndo guda zwithu zwinzhi badi u ṱhonifha vhabebi u tshila sa muswa o no ḓifara a tshi ṱuṱuwedzea vhutshiloni a na purpose vhutshiloni ya ndi zwone. And then ndi zwifhio zwine na khou ri kha dzi ṱhama dzanga dzoṱhe arali khou pfhi sa ya tamba hafha ai ndi khou sedza hezwi na hezwi nda tshimbidza sa dzi ṱhama dzine na khou pfha uri hedzi ndi khou dzi ṱhukhula vhutshiloni hanga kana ndi khou dzi bvisa ndi dzifhio no sedza mini? Oh, ndi ṱhama dzine a dzi ṱuṱuwedzi vhutshiloni dzi tshila vhutshilo hune a vho yelani na zwa mudzimu zwavhuḓi vhuḓi dzine a dzi dzi tshila zwithu zwivhi ya mm. Ndi ufhio mulaedza une na nga u isa kha vhadzudzanyi vha hoyu mushumo ni khou pfha uri wo guma wo rali ha zwiṅwe tsha dovha zwa itiwa zwa vhaswa kana kha vha ise phanḓa ni khou vhona zwa khwine zwi zwifhio? Nṋe zwine mulaedza une ndi nga u sia ndi uri hai ri khou livhuwa nga maanḓa a vha zwi itese ri ṱuṱuwedzee riṋe vhaswa ri ḓe nga vhunzhi futhi mm. futhi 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 ngo ya ndi zwa zwa maṱhakheni nga maanḓa arali ndo vha ndi tshi khou ni ruma zwino nda ri ṱuwani ni yo tandula ḽoṱhe ḽa tshiṱavha ni vhe ni khou nṱha na fhasi ni tshi khou ralo ramba vhaswa ḽi tsuke no vha ni tshi ḓo sedzesa zwifhio ro lavhelesa kha zwo funziwaho ṋamusi Nda ḓo sedza kha zwa uri ri tshentshe matshilo ashu mani ri tshile vhutshilo ri na purpose mani mm. hone hone ri rangisa mudzimu phanḓa kha mhm. zwoṱhe ya ndi zwine ndi nga vhudza vhathu uri vha ḓe vha dzhenelele vha ḓe vha zwi pfe vha zwi mm. gude ya a ḓo amba vhona out dzanu ri ḓo litsha hezwo zwithu ma ai ma out a litshani mani litshani u ḓi dzhenisa kha zwithu zwivhi mani ḓani mudzimuni mm. ḓani mudzimuni ri vhe roṱhe hanefha mani no fara no fara mini ya eish vha imiseleni no fara mini ya kha vha ḓo tou vhona ndi ndi ro ḽesa Kho livhuwa nga maanḓa ndi vhaswa kha usendele muṅwe ndi ambe naye ndi vhaswa hafha kha ḽa tshiṱavha tsha Sambanḓou vhathu vhashu hune vhaswa vha khou ḓiphina nga vhuswa havho zwino ndi zwa ndeme u tshi wana vhaswa vha khou swika hune vha dzhia tshifhinga hetshi vha ḓiphina ngatsho vho riṋe a ri ngo tshi wana so kha ri livhuwe vhaswa vhashu ri ri vha maanḓafhadze na hu itani Nṋe ndi hone mbilu pfani ngeo. Nṋe ndo takala afha ndi khou amba na Na Ḓani Mawelewele. Iḓani Mawelewele u bva gai? Bva kha ḽa Tshiṱavha. Tshiṱavha tsha Sambanḓou. Oh, ndi tshini tsho ni ṱuṱuwedzaho uri ni vhe tshipiḓa tsha uno mushumo wa ṋamusi? Ngauri nṋe sa ṅwana muṱuku ndi a funa mudzimu ende zwo dzhenelela sevisi dziṅwe na dziṅwe dzine dza vha dza vhaswa na dzedzi dzine ha vha hu khou pfhi kha dzi itiwe ndi a funa u ḓiwana ndi khou dzhenelela ndi ngazwo zwo nṱuṱuwedza na ṋamusi na mvula zwi sa khou kombetshedzea mara nda vuwa nda ḓa ngauri mudzimu ndi wa ndeme vhutshiloni hashu tshone tsho nyita uri ndi ḓa fhano. Kha kha mulaedza wo funziwaho ṋamusi no dzhia zwifhio zwine na pfha uri hezwi ndo zwi dzhia ndi khou ṱuwa nazwo ndi zwa ndeme nahone ndi u tshila ngazwo? Ndo guda uri sa ṅwana sa muswa ri tea u ṱhonifha vhabebi nahone ri tea u tshentshisa vhutshilo ha vhaṅwe vhathu vhane vha khou ita zwithu zwine zwa si vhe zwavhuḓi ri vha sumbedze nḓila na riṋe arali ri khou khakha ri ḓi humbe guda u humbela na pfarelo uri shango ḽa vho riṋe ḽi sale ḽo ṱhonifhea ḽi na ndango ri khou tshila nga nḓila yavhuḓi ine ya tamisa kha vhaṅwe vhathu. Ni, ni khou kaidza hani vhaswa vhane ri khou amba zwa zwino vha khou nyadza vhabebi vha khou rwa vhabebi hu khou nwiwa hu khou daiwa vha kha zwidzidzivhadzi a vha tshena ndavha vha tsha londa vhabebi ni khou ri mini khavho vhaswa? Ndi vha kaidza uri kha vha ṱutshele kule na maitele a si avhuḓi ngauri vhabebi ndi vha ndeme ndi vhone vhathu vhone vho vhafha vhutshilo uri vha kone u vha afha shangoni vha tea u vha ṱhonifha vha sedza na zwoṱhe zwine zwa vha vha fhiwa ngavho ngauri arali ha sa vha vhabebi vhane vha vhafha zwithu ahuna muṅwe muthu ane a ḓo dovha a vhafha zwithu zwino vha tea u vha ṱhonifha nga mbilu dzavho nga zwoṱhe zwine vha vha nazwo vha tshi khou vha ṋekedzela vha tevhele na zwoṱhe zwine vha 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 khou vhudziwa nga vhabebi. Kho livhuwa nga maanḓa ndi muṅwe muswa khoyo vhaswa vho ḓala nga maanḓa hafha hu farwa dzi dzi takeaway hu khou ḽiwa nga maanḓa vhaṅwe tonga ndi ḓo to vha tevhelela afha ndi khou amba na Amudomo wa luzi bva kha ḽa Tshiṱavha. U bva kha ḽa Tshiṱavha tsha Sambandou. Tshambaluvhili. Oh, ni kha grade mini? Ndi kha grade 12. He vhana, ini kha grade 12? Hai, hu ḓi tovha body ndi ṱhukhu mara muthu ndi muhulwane. He vhana, ini kha grade 12? Hai, ndi kha grade 12. Ndi kha matric ṋaṅwaha. I khou ni farani grade 12? Ya, dzi khou konḓa dzi khou vhuya mara ndi u tou konḓelela no themba kha mudzimu tshiṅwe na tshiṅwe tsha konadzea. Ya. Mara ni a tenda uri ni na mudzimu zwoṱhe zwi a tshimbila. Zwoṱhe zwi a tshimbila no tshi sa no tshi sa konadzei mudzimu wa hone nga tsini. Ḓa ni mbudza zwenezwi u tshikoloni u muswa u ya ita zwa kereke fhedzi kana wa ita zwa tshikolo fhedzi wa ri a thi vhali kereke i ḓo nthusa kana wa ri ndi tou vhala hu itea mini u nanga tshithihi hu itea ni zwi tshimbila zwoṱhe u ita mini? Ah, zwoṱhe zwi tshimbila zwoṱhe mudzimu na zwa tshikolo zwi a tshimbidzana. Ahuna tshi ahuna tshino siana afho kha hezwo. Zwi amba uri nga si dzule wa ri ha nṋe nṋe ndi khou vhea bugu dzanga ndi ḓo tou rabela mudzimu vha ḓo dzhenelela. Hai, bugu dzi khou vhaliwa mudzimu vha ḓo ri thusa na musi ri khou ḓi vhala dzibugu dzashu ra kona u isa phanḓa na zwa pfunzo ra phasa. Ḓa ni mbudza uri no guda mini ṋamusi kha mulaedza wavha u khou funziwa ṋamusi ro pfa khou funziwa mafhungo avhuḓi badi inwi no guda mini? Ah, ndi zwinzhi zwe ra guda u ṱhonifha vhabebi no vha hulisa sa zwe Bivhili ya ambisa zwone na u vhala bugu kha na zwa dzipfunzo zwezwi na u ṱutshela mahalwa na na zwo da mafola zwezwi zwino khou itiwa hanefha shangoni ri tea u ṱutshela kule na zwezwo zwithu. Ino dzula na musi ni khou lavhelesa badelo halwa ni vhutami? Hai na luthihi. Hu na havhaḽa vhanna vhane vha ri kana havhaḽa vhaṱhannga vhane vha ri munna a sa nwi halwa ha serious kana muṱhannga a sa aluwi nga halwa ha serious a si munna kana a si muṱhannga ni ḽi dzhia hani iḽo fhungo? A oyo vho ḓi tovha just mentality wavho nṋe ri tshili nga zwezwo nṋe ri tshila nga kha zwa mudzimu. Ḓa ni mu vhudza uri tshiṱavha hafhanoni hune ni na vha hone ini a ni iti hezwo zwithu. A thi na luthihi a thi ṱoḓi no ḓiwana ndi kha zwezwo zwithu. Tshipikwa tshine na vha natsho inwi tshe na ḓivhudza kha vhutshilo haṋu uri hetshi nda tshi swikelela ndi ḓo vha ndo swika zwine nda khou ṱoḓa zwone ndo swikelela zwine nda khou tou zwi ṱoḓa nda pfha uri mutakalo wanga wo ima zwavhuḓi nahone tshiṅwe na tshiṅwe tshi khou tshimbila ndi tshifhio? A ṋaṅwaha ndi khou ḓo tou phasa nga marks dza serious marks dzi re nṱha zwe zwe zwa nga bvelela ndi nga pfha uri ndo takala ndi muthu zwino. Ni khou humbula u dzhia mini tshikoloni ni khou ṱoḓa u phasa nga tshikalo tshingafhani? Ndi khou ḓa bachelor bachelor i re na dzi distinctions fhedzi that's what I want. He vhanna hafha ri ḓo ita amba video mungana wanga ra dovholola ra uḽa muswa no phasa zwi amba uri ni ḓo lwa nga maanḓa u shuma nga maanḓa zwa vhukuma arali mudzimu vha hone huna tshino hai not arali a vha ho mudzimu kha ini vha hone a vha hone. Okay, kha ri lavhelese uri ndi zwifhio zwine ni na wana uri zwi nga ri thusa u fhungudza bullying. Ndo pfa vha tshi khou amba nga ha bullying vha tshi khou ri na kerekeni hone, ndo pfa zwi tshi khou ambiwa, ndo pfa na vha tshipholisa vha tshi khou ralo amba. Ni khou vhona ungari ndi afhio maitele ane vhei sa vhaswa na nga tea u fhungudza haya maitele a bullying kana a swika hune a tou fhela? Ndi afhio maitele ane vheiwe sa vhaswa ni khou tea u a ita? A ri vhe na u ṱhonifhana na u vheana kha tshi kha tshiimo tshine arali muthu a ḓiwana a khou ita hezwi zwithu a nga filisa hani arali ra kona u considera dzi feelings dza vhaṅwe vhathu ri nga kona u fhelisa bullying. Oh, mulaedza wo fhedzisela kha vhaswa une na khou ri hoyu ndi khou isa kha vhaswa ndi ufhio? A ri bve kha maitele mavhi ane ra khou a ita hafha shangoni ri fokhase kha zwa bugu na zwa mudzimu ngori mudzimu na bugu zwi a tshimbilelana ri nga bvelela roṱhe nga shango. Khou livhuwa nga maanḓa. No ri nga madzina ndi? Nṋe Tshisaulu Anani. Ee, u bva gai? Mangaya. Oh, ni bva Mangaya. Okay. Ee, ḓa ni mbudza uri ndi tshifhio tshine tsho ni ṱuṱuwedza uri ni ni ḓiwane ni hafhanoni ṋamusi? Ndo dzula ḽiṅwe ḓuvha ndo dzula fhasi musi there was a time in my life musi dzi khou vhuya badi nda dzula fhasi nda ḓi vhudza uri muthu a tshi khou tshila so afha shangoni hu khou itea mini vhutshilo in general nda dzula fhasi nda zwi vhona uri tshipikwa ndi u ita lufuno lwa mudzimu u shumela mudzimu zwezwi zwine wa kona zwine wa nga shumela mudzimu ngazwo zwi itei na u tou lwela u shandukisa ngori vha we are all sinners so ri tea u lwela u shandukiswa that's why ndi tshi lwela uri ndi ḓe kha dzi event dzo no nga so ngori u vha u khou vhudziwa something. Ee, ndi ufhio mulaedza une nga u isa kha vhaswa ngei nnḓa? Mulaedza une nda nga amba ndi uri muthu u tou dzhia tsheo ini muṋe ni a ḓisedza na zwi vhona uri okay vhutshilo hanga hu khou ita so hu khou ita so na zwi kha tshi kha zwi dzhene kha muthu ene muṋe uri no ndi khou tou tshila zwavhuḓi ngori ndi ḓo senga zwi tshi lovha hu tshi itea zwifhio na zwifhio ndi ḓo senga phanḓa ha mudzimu. Ah, ri khou livhuwa nga maanḓa ini nga dzina ndi ni Ndi pfi Takalani. Takalani Maluleke. U bva gai? Ndi bva henefha Tshiṱavha. Tshiṱavha hanefha Tshidzambanḓou. Ya. Ee, ndi tshini tsho ni ṱuṱuwedzaho vha tshipiḓa tsha uno mushumo? Ee, mushumo wa ṋamusi ndo tou pfha uri nṋe ndi a tea u vha hone sa izwi hu na vhaṅwe vhaswa vho ṱangana henefha nga pfhi mini vho ṱangana nga zwithu zwavhuḓi vho ṱangana nga ipfhi ḽa mudzimu, zwino na nṋe ndo ḓi pfha sa musi uri ndi tea u vha hone nda si vhe ndi huṅwe fhethu ngori na ṋamusi ha si na zwine nda kho ita nda si nga tori ndi nga dzula hayani nda soko nda sa ite tshithu ndi tshi khou zwiḓivha zwori hu na zwithu zwine zwa ḓo mphaṱa fhano ṋamusi. No guda mini ṋamusi? Ndo guda zwinzhi vhafunzi vho amba uri hu na vhaswa vhane zwino ri tshi khou amba so vha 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 tshi khou ḓi dzhenisa kha zwithu zwine a si zwa mudzimu ndi zwithu zwine a zwi vhaisi fhethu zwino nṋe ndi khou pfha uri ndi hafha ṋamusi ndi ḓo guda zwinzhi nga vhutshilo na zwa uri ndi tea u ita mini uri ndi dzule ndo aḽaina na zwine mudzimu vha ṱoḓa ndi tshi ita zwone. Ndi ufhio mulaedza une nga u isa ngei nnḓa kha vhaswa vhoṱhe no lavhelesa zwe na guda kana no lavhelesa vha tshipiḓa tsha uno mushumo? Ee, kha vhaswa vhoṱhe ndi khou tou vha ṱuṱuwedza uri kha ri sedze zwa tshikolo na mudzimu ri tshile matshilo ane a ri nga ḓi soli musi ri tshi aluwa ngauri zwine ra ita zwino ndi zwone zwine zwa khou ḓo determine zwine ra ḓo vha zwone kha matshelo ashu. Okay, ndo livhuwa ndo livhuwa thi ndo livhuwa nga maanḓa yani service khezwo ndi khou livhuwa nga maanḓa ndi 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 ya vhaswa vhaswa vha khou dzi vhuisa nga maanḓa hanefha tshiṱavha kha ḽa tshiṱavha tsha Sambandou hune vhaswa vha khou ri hai riṋe ro ima ro ḓiimisa nga maanḓa zwino ndi mafhungo avhuḓi nga maanḓa hayanoni musi u tshi swika hune wa wana vhaswa vho to ḓivhudza vhukuma uri eh, musi u tshi khou vha na mishumo i no nga heyi ya vhaswa ri ḓo swika hune ra ḓo shela mulenzhe ri ḓo swika hune ra ḓo vha tshipiḓa ri ḓo swika hune ra vha hone eh, na riṋe ri tshi khou guda zwinzhi u itela uri eh, zwithu zwashu zwi ri tshimbilele zwi ri nakele vhutshiloni zwino havha vhaswa vha vha khou ḓiphina nga maanḓa hafha tshiṱavha tsha Sambandou.